Hello. Hun manpha le hun kilawm hong ngahsak kik i biak Pasian min phat masa ing. En nupite, numeite i makaihna tawh Bible study maw, a nih veina ka gen ding hi na, kei zong lawp mahmah le nervous mahmah ing ci hong gen nuam ing in na, a Lai Siangtho mun khawng i sim hangin ah sinna om lo ahih manin ah maw, i genkhialh mun le mual ahi zong mi minte i genkhialh a om a le ong na telsiam un la, ka khialhna khawng a om a le zong den ciang ahi zong na tua teng tua teng hi zaw cih danin ahi zong maw, ong hilh kik zaw un cih hong gen nuam masa ing in ah, nunga ka gen lai in ahih leh Thuciam Thak sungah Pasian in ah a kigen khol lo, a tamzaw a numeite a kigen khol lo Lai Siangtho munte sung panin ah, numei khat zangin ah maw, na lamdang a bawl mah bangin ah tuni in, Kumpite nihna lian 4 a neu 1 pan 7na sungah maw, Thuciam Luina sungah, numei khat mah tungtawnin ah Pasian in na lamdang a na bawlna maw, tuni in eite hong hopihna hi ci-in ah gen nuam masa ing. En ah Lai Siangtho mun sim masa leng ut ing, tang khatna sim masa ni maw, a kimu zo hia? Okay. A kisim thei a le sim pah ni maw? Tu-in kamsang honte sung pan mi khat zi Elisha tungah kiko in, na nasem ka pasal si hi. Nasempa in Topa zahtakna na thei hi. Ahi hangin ka tapa la dingin a la dingin a leibatna pa hong pai hi. Maw, tua ciang sim phot ni ei. In ah, a masa in ah i tel dingin ah hih Lai Siangtho i sim ciangin ah a background tawm khat ah ka gen nop masak in ah, hih hun sung pen Pasian a zahtak kumpite a om nawn loh hun laitak hi in ah, Israel le Judah gam zong gam nih in kikhen in ah kumpite pen Pasian biakna sangin ah milim biakna le dawi biakna sungah a mite a na kaih, a na paipih hun maw, Pasian mai panin ah milim bia in ah Pasian a na phawk loh hun huh sung laitakin ah Pasian kamsang ahi Elijah a laih Elisha i hun sunga thupiang hi ci a masa in gen nuam ing in. Tua khit ciangin ah tua hun sungin pen gamvai zong ti ngeng khol lo maw. In tua ciangin ah a pasal pen Pasian a zahtak mahmah, Pasian nasem khat, kamsang khat hi ci-in ah hih tengah na kigen a. Tua ciangin nang i theih ding hih sungah pen hih meigongnu thu a kigenna ah a mai-ah Elijah tungtawn a zong, numei meigong nupi khat kigen in ahi zongin ah tua nu hi lo hi cih maw. Tua ciangin ah hih a nuai-ah simsuk lai le hang zong Sunem numeinu kici in ah tua zaw zong hih nu hi lo in ah hih nu pen hih teng bekah a min zong na kigelh lo in ah ahi zongin ah, Lai Siangtho mun dangah zong kigen kik nawn lo hi cih maw. Tua khat gen nuam ing in ah, tuate hih a nuai-ah i sim ciangin ah, a nuai-ah kong highlight na tang khatna zaw ahih leh sila dingin a la dingin ah a leibatna a la ding maw, a tapate nih leiba loh nadinga sal dingin a kipaipih ding ci hi. In ah hih ama hun lai in ah pen pate i leibatna hangin zite ahi kei a leh pawlkhat in zi khat sang a tamzaw nei ahi ciangin ah zite ci ziau ni maw. In ah zite ahi kei a leh tate pen a kila thei Moses thukham sunga mate, hua, Siampi Laibu sunga a lian 25 sunga kimu thei in ah tua leibatna hanga a tate ahi zongin ah a zite a kilak theih hun hi in ah hih pen tu hun tawh i sim ciangin a hoih het lo khat ding tawh a kiban hangin ah ama hun ah a na zat theih mahmah uh khat hi cih gen nuam masa ing maw. In ah a neu khatna sungah lesson i tuni a i sin, i zat theih dingin bang kimu hiam cih leh Pasian nasem ahi a lawmpa sih ciangin ah hamsatna tampi, a tate i a mailam ding khim zing mahmah in hih nupinu lungkhamna tampi na phukha hi maw. Ahi zongin ah aman hih lungkhamna khempeuh pen Pasian nasempa, Pasian mai-ah zuau lo, kiniamkhiat tak le siangtho tak maw, zum zo lo in ah a tate mailam a khualna tawh tua kamsangpa mai-ah a lungkhamna teng na tunpih hi maw. In Peter masa lian 5 neu 7na sungah i hamsat ciangin ah i hamsatna khempeuh Pasian kiangah tunpih leng Pasian in ah eite hong dawng hi cih kimu thei hi. In a zomah pai kik ni in ah tang nihna sim ni maw. Tua ciangin Elisha in tua numeinu kiangah, nang a dingin bang hong hihsak thei ding ka hi hiam? Amen. En ah hih teng pan bang kimu thei hiam cih leh Pasian in ah ei tungah na hong sep ding ciangin mate, na bangmah om lopi khat sung pana zong Pasian in piangsak thei mah hi maw. Ahi zongin ah bang kal masa hiam cih leh ei i neih mite in hong muh tham khol loh ding a neu penpen ahi zong, mite a dingin ah a neu penpen ahi zongin ei sungah a om limlim khat panin ah Pasian in tuni in nang a dingin bang ready sa in koih na hiam, tua sung pan hong sem ning ci-a i hihna khat hong kal thei maw. Pasian in ah tua hong zang hi cih tua leh sathau bing khat om hi cih. Hih tengah sathau bing khat a cihna sungah bang i phawk ding om hiam cih leh tuni a diakdiakin nute ni, mate nute i makaihna sung ahih manin ah nute aw, no hi leh pen hih a na khatna hi a hong genna bangin ah meigong nu pen a tamzaw pen an huan buk khawng a nasem khat hi kha thei ding maw. Tua ahih manin ah an huan buk ah i om ciangin zong kuamah muh loh kal ahi zongin ah i nasepna khempeuh ah Pasian in i lungkhamna hong mu a maw. Bangmah lo panin zong Pasian in sem thei napi in ahi hang hong kalh khat in leh i hihna khat mate a omsa khat panin zong Pasian in ei a dingin a lamdang sepsak ding hong ngak hi cih a maw. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah ei lam pana ah i ready ding, Pasian i hong na se, banga i hamsatna, i hamsat ciang ei pen numeite phadiakdiak bang leh lungkham gawp in ah Pasian kiangah i koh ding sang, heh ding han ding ahih kei a leh a tuamtuam tungah koh ding kimanlang zaw thei e. Ahi zongin ah Pasian in ah tua khempeuh sangin nang huh dingin kei ready den ing ci a maw. Amah hong huh dinga ready den ahihna hong phawksak hi cih gen nuam ing. Tang thumna pan ngana dong simsuak ni maw. Tua ciangin amah in a pua ah paikhia inla, belhawm a tawm lolo na vengte khempeuh bel va kawm in. Lina ah, tua ciangin sungtumin nang le na tapate kong kikhak nel unla, hih belte khempeuh sungah sung in, bel khat a dim simin tuam koih pahpah in, a ci hi. Ngana ah, tua ciangin ama kiang panin tua numei paikhia in amah le a tapate kong kikhak nel uh hi. Amah in a sun laitakin a tapate in ama kiangah a belte a paipih uh hi. Ina thumna en kik le hang leh. Thumna sungah bang kimu thei hiam cih leh amah in, okay, hih pan hong en ziau ning ei. A pua ah paikhia inla belhawmte kaikhawm in ci maw. Pasian in ah ei tungah na hong sep ding ciangin ah, dena ka cih dan mah bangmah lo panin zong piangsak thei. Bangmah lo panin zong piangsak thei, hong bawl thei hi mah napi in, ahi hang nang i na pauenna, nang i na sepkhiatna limlim hong kal den Pasian, na upna hong kal Pasian ahih manin ah, amah zong ama i action maw, a sepkhiatna limlim a kal Pasian ahih manin ah, paikhia inla, a muh ngei nai lo mate, Pasian i a sep ding pen mu ngei nai vet lo, om zong om nai lo, sathau bing khat ahi a, bangin, kamsang pan bang sem ding cih zong hih nupi nun thei lo napi in, ahi zongin ah, bel va kawm in, na vengte kiangah bel va kawm in ci a sawl ciangin ah thu mang takin va kawm maw. Tua ahih manin ah hih tengah bang kimu hiam cih leh a neu thumna ah thumanna kisapna maw. Pasian in ei tungah na hong sep ding ciangin Pasian i hong sawlna, hong hopihna tua i man ding, zum ding ahi phial zongin ah mite a dingin ah zumna ahih kei leh mindaina khawng tawh kibang ding, mite mai-ah maizum nading ahi zongin ah tuate khempeuh sangin ah Pasian thu i man ding, Pasian hong deih hi cih kiphawksak nuam hang. Neu lina sungah, a neu li ah bang ci hiam cih leh, sungtumin nang le na tate kong kikhak nel unla, na belte khempeuh sungah sung un ci maw. Hih tengah bang hong musak hiam cih leh, Pasian in na lamdang a bawl ciangin ah, hiah Jesu mahmah in zong nungzuite tawh na lam, a kikholhnate sungah na lamdang a bawl ciang, pawlkhat pen mite muhna a bawl om maw. A tamzaw pen mi muhna a bawl mah e, ahi zongin ah pawlkhat cina damsaknate pen kuama kiangah gen kei in ci maw. Tua khit banah piakkhiatna hi zong na vei-a na piak pen na tak theisak ken ci a, gen loh ding pawlkhat zong om in ah, pawlkhatte pen ei le Pasian bek i kizopna maw. A diakdiakin ah dena ka cih dan mah nute pen, a tamzaw pen hih tengah nute in bang khawng sem hiam cih leh biakinn ah tansi hong bawl mate, kuaman theihpih lo, niangtui khawng bawl ahi zongin ah awngbuk khawng sawp uh e, hamsa mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua mite theih loh kal a na kahna, na tate a dinga kap maw, khitui luanga thu ngen maw, ahih kei a leh tu le tu a na muh loh na lawmpa kikhel nadinga kipan na tate kikhel nading, na mailam uh a kalsuan nading cih dana lungkhamnate pen Pasian in ah hong dawng ding ahi phial zonga i muh ngeina, i muh nai loh hangin ah mi tungah i gen vava, ahih kei a leh hih tenga dena ka cih dana i nasepnate pen i a pulpit tung khawng pan lungdam khawng kiko vava kei zong tuate Pasian in mangngilh lo nong ciaptehsak hi cih maw, tua hong phawksak hi cih gen nuam ing. Tua ciang a neu 5na sungah i lak ding a leh amau a tapate tawh kong kikhaknelh ci maw. Pasian i a sawl mahmah, a sawlna mah bangin ah hamsa sa mah ding napi in ah, ahi zongin ah Pasian sawlna mangin ah kong kikhaknelh, beel zong tampi hong kawm mah in ah, tua khempeuh beel sungah hong sung in ah Pasian i amau tunga nasepna mate, a om ngei nai lo, amau i muh ngei nai lo na lamdangte hong pianna hong mu takpi maw. In kamsangpa thu zong mang, Pasian thu zong mang in ah, a neih lohpi mah uh in ah veng le paamte i beel mah kawm in ah tuate hong sem takpi hi cih maw. In ah Pasian i upna a leh i hihna khempeuh ah hi leh hamsa mah ta leh zong Pasian hong gualzawhpih hi cih maw. Tua mah bangin ah nute phadiakdiak tuni nute ahih manin ah ka gen nop ah hi leh, i tate mate, na tate uh sangkahna khawng ah zong lai hat lo sa a, na thuhilh dan hong mang thei lo na sa a, tu Pasian in pen hih beelte ah thakhat a sun ciang dim pah hi lo mate, pongman taka, pongman taka hih ding ngen Pasian ahih mah bangin ah tua dante tatsat lo a na nget den, na zop den, na zop den manin ah khatvei ni ciang Pasian in ah a hun a tun ciang hong khel veve, mihing a khel thei Pasian ahih manin ah a hun a tun ciangin ah hong kilamdangsak veve Pasian hi cih tua gen nuam ing. 6na le 7na simkhawm ni maw. Beelte a dim ciangin amah in a tapa khat kiangah, beel dang khat hong paipih in, a ci hi. Tua ciangin a tapa in, beel a dang om nawn lo hi, a ci hi. Tua ciangin sathau a luan a khawl hi. 7na, tua nu hong pai-in Pasian mipa kiangah tua a thu teng gen a, tua ciangin amah in, pai in, a sathau zuakin na leibate lo in, nang le na tapate a om laite tawh na nungta ding uh hi, a ci hi. Amen. En, 6na le 7na bang musak hiam cih leh, beelte khatvei na 6na maw, beel dang khat hong paipih in a tapa kiangah cih leh beel dang om nawn lo hi ci hi. Tua ciangin sathau zong a luan khawl ta hi ci mate. In ah Pasian kiangah thu i nget ciangin ah i nisim nuntakna sungah khat veivei ciangin Pasian kiangah ngen mah hi hang. Ahi zongin ah sia tampi takin a gen Pasian in i thungetna khempeuh hong dawng khin leh, a nungta i om nawn tam a cih hun mate tampi tak om in ah, Pasian in ah i nget thupha ahi zongin ah hong piak ding thu khat peuhpeuh i ngette pen ei a sang ding lam pan i ready hiam cih zong mate. In i ready nai kei leh, upama gentehna khat in ah, ken ah nasep hoih mahmah ngenin ahi hang va zong vet kei leng tua nasep ngah vet lo ding e. Tua dan mah a, hih dan in ah thu ngenngen napi in tua i thungetna hong pian theih nadingin upna tawh i kalsuan kei a leh Pasian in ei tungah bangci na hong sep ding cih maw. In nang mahmah in Pasian i, kei mahmah in ah Pasian in ka nuntakna sungah hih ciang, hih ciangin na hong sem hen ci-a i up, i muan a mate, ei le ei i kihon tantan, i vision i koih tantan, na mai-ah nang tungah, na innkuan tungah hong piang ding ci-a ei le ei Pasian a dinga mate i kihon tantan, Pasian in kei tungah hih tantan hong sem hen i cih tantan bek Pasian in ei tungah na hong sem thei hi cih tua khat kiphawksak nuam hang. In 7na sungah Pasian in a leiba loh nading uh mate, a leiba a loh nadingin ah hih sathaute zuak inla na leiba lo in ci maw. In hih teng ah i phawk ding ahih leh Pasian in ah pen thu i ngen a, thupha khat hong piak ciangin ah tu le tu a emergency a i kisap lian bek a hong pia hi lo Pasian hi cih kiphawksak nuam hang. Amen. Pasian in hong piak ciangin ah tu a ding bek hi lo, i mailam khempeuh a ding zong Pasian in hong sik den hi cih maw. In hih Pasian i hong sikna tungtawnin bang mu thei hiam cih leh, hih thimthiam a nuntak ding hong deih lo, hih mikang pau a, abandon mate, nunga ka gen mah zong tawh kibang inah, Pasian in i kisapna hong sik mah bang i kisapna khengval dong ciang mate nisima en i phawk khak bek Pasian tungah kingenin, ahi hang Pasian in i phawk khak lo a i kisapna ei sang thei zaw a hong piak tampi tak om mate. In i mailam khempeuh zong Pasian in amah tungah lungmuang takin ap le hang tavuan hong la, hong nusia lo. A diakdiakin nute mahmah mate, in innkuan a ding i hamsatna khempeuh i kah i dah a Pasian tungah i khitui luanna khempeuh a hong phawk den a maw, i kisap simin ah Late 46na tang 1na a gen bangin ah i hamsat simin a hong huh pahpah pa hi a cih pen ei tawh tawntungin hong om hi cih tua teng gen nuam ing ei leh nakpi takin lungdam.